Hola, ¿qué tal? Un saludo por compa Rameado y para compa Master. Ahí le va, viejo, dice. Por allá en la 10 de mayo, sé que va a hacer falta el chango, se los puedo asegurar, porque el hombre es muy sencillo. Desde que estaba plebillo sus calles vieron pasar, se rifó en el vandalismo, se tuteaba con la muerte, querido por los mallitos y por el niño Vicente. Ahí quedamos, puro revólver, canal. Ahí está. Desde que estaba plebillo sus calles vieron pasar, se rifó en el vandalismo, se tuteaba con la muerte, querido por los mallitos y por el niño Vicente. Espérenla muy pronto, Revólver Cannabis. Ahí está.